So, grüßt enk. Willkommen zur 12. Folge und zum Finale von A Way Out. Ihr seht's, mir zwo hammer jetzt aktuell grad voll im Kampf, mir zwo. Wenn du nur noch starten, jetzt kann ich mitrennen. Bist du da um die Eck schon gerannt? Ja, ist okay. Und zwar in der letzten Folge haben wir rausgefunden, dass ich anscheinend ein korrupter Cop gewesen bin. Und dass ich an Olli, beziehungsweise an Leo verraten hab. Und jetzt haben wir aktuell in so einer Fabrikhalle und da haben wir jetzt so ein Eins gegen Eins irgendwie. Also mal schauen, wie das ausgeht. Also ich glaub, du bist kein korrupter Bulle, du bist Undercover-Polizist gewesen quasi. Oder so, ja, genau. Ja. Ohne durchspringen. Das hab ich doch gesehen, du Hund. Ich seh den nicht mehr, da ist er. Alter, wird das ein Krampf jetzt. There you are, you little shit! There's nowhere to run. Gotta find him. Can't let him get away. Was, du kannst wegballern! Als ob ich die nicht getroffen hab. Nein. Jetzt hast du getroffen. Sicher. Alter, ich hab dich voll getroffen und du hast einfach keinen Schaden gekriegt. I'm just getting started. You're gonna pay for this. Wo stehst du da, scheiß Treppen da? Alter, wie kannst du schon wieder keinen Schaden gekriegt haben, du Hund? Alter, steht da. Alter, wie viele Headshots soll ich dir noch geben? Stirb jetzt. Ich hab dich getroffen, oder? Kannst du mir meine Kisten gehen lassen? Hallo, warum kriegst du keinen Schaden nicht? Versteh's nicht. Ja, keine Ahnung. Sack, Alter. Ja, aber du rennst rechts. Irgendwie das 28. Mal und. Ja, ist, glaub ich, gewollt, dass du nicht so viel Schaden kriegst. Ja, ich glaub, ja. Hä? Ich glaub, da man theoretisch sogar einer sich voll abballern kann. Ja, gar keine Chance nicht gehabt. Ach komm, Alter, dein Ernst? Du blöder Wichser. Throw it away. You fucking disgust me, you pig. It's over. Get up. Get up. Oh, wo fliegen wir jetzt hin? Ah, gut, auf den Dachel. Ja. Alter, du hast viel mehr Gesundheit wie ich, gell? Wo bist du denn? Ich weiß nicht mehr, wo die. Ah, ich weiß, wo du bist, glaub ich. Du stehst da dahinter. Boah, merci. Hallo. Hör mir auf hier. Ich kann net eihupfen. Ja, dann bringst du mich um. Alter, wie viel holst denn du aus? Ja, keine Ahnung. Du hast drei Magazine jetzt gefressen. Ja, ich hab dich net gesehen. Ach komm, Alter, den hat man ja gesehen. Oh. Jetzt geh, sterb. Na, komm. Faustkampf, hehe. Jetzt tritt em mal fett in die Schnauze, Alter. Ach, blöder Arsch, ich seh schon. Jetzt kommen die ganzen Erinnerungen von uns. Aber ich glaub, du hast weniger Leben wie ich. Ich glaub, is wurscht. Weil ich krieg kein Leben net angezogen, siehst du das? Ja, aber ich hab da grad total viel angezogen. Weiß ich net. Ah, doch, da kriegt man etwas angezogen. Okay. Du hast brutal viel weniger wie ich, gell? Mal schauen. Du siehst eigentlich. Kann man's fast net vorstellen, dass er auf einer Seite außerhängt von uns zwei. Du siehst dein kleines Baby nie wieder. So schaut's jetzt aus. Ah, mit die Fieß, come on. Ach, geh mit dem Knie ins Gesicht. Alter, das hat schon gemacht. No. Doppelt so viel wie du bei mir. Ich glaub, du siehst dein Bub nie wieder. Ich glaub, da musst du gleich beide runterfliegen. Ich glaub, dass jetzt die Waffen einfach gleich aufhört. Vielleicht. Oh, leck mich doch. Alter, mein Schwanz bewegt sich net. Alter, wie kannst du so viel mehr haben wie ich? Na, gleichzeitig. Hasta la vista, du Drecksarsch, Alter. Den genieße ich. Und noch mehr. Ja. Ich glaub, dass ich die sogar net anschießen hätt können. So realistisch wie das gespielt ist, da überleb ich noch 10 Minuten. Wieder an der Feuer. Ich glaub, dass deine schöne Freundin jetzt gleich kommt und mich abknallt. Weiß ich nicht, keine Ahnung. Also die Emily, die ich weggeschickt hab. Ich glaub, dass ich die net hätt schießen können. Soll ich dir den letzten Wunsch erfüllen? Give my letter to Carol. Fick dich. Nimm ne. Den genieße ich. Du musst ihn nehmen, sonst geht's nicht weiter. Nein, ich glaub, wenn wir ein bissel warten, dass der blitzt. Nein, das geht nicht. Du musst ihn nehmen. Google einmal, was da für Endings gibt. Keine Ahnung, ich hab jetzt grad vorher gegoogelt gehabt, wie lang das noch geht. Ach so. Es gibt zwei Endings. In einem leb ich, in einem lebst du, oder wie? Das kann sein, wer wahrscheinlich jetzt eher E gedruckt hat. Ich mach grad ein Clarkson, ein richtig grobes Grinsen. Alter. Da waren jetzt die ganzen Polizisten, das kann ja net sein. Ja, wart, könnten die erst ein paar Tage jetzt net alt? Ja, irgendwie sowas. Ja, passiert, ne? Wie kann ich ein freier Mann sein? Wo sind die ganzen Polizisten? Oh, schee gut schau ich aus. Zum Frisier darfst du mal gehen. Oh, nein, schaut, wie gut das ausschaut. Carol, I just want to say that I'm so sorry. I'm sorry for the broken promises and not being there when you needed me. I'm sorry for no longer being the man you fell in love with. My biggest regrets are all the moments we didn't get to spend together. From now on, I don't want to miss a second together with you and our beautiful daughter. If you let me, I'll be the husband you once loved and the father I know I can be. Yours forever, Vincent. Ich darf halt einmal sagen Karma, gell? Bist du Karma? Karma für den 31er. Ich hab mich einfach nur dran gerächt an meinen Typen, der wo mich umlegen wollte. Alter, der andere Typ hat deinen Bruder umgebracht, net ich. Trotzdem hast du mich verraten. Ja, man braucht zum Ausbrecher. Oh, schön, wie stylisch. Nur der Teufel trägt Prada. Hey, buddy. Hi. Hey. Linda, are you guys ready to leave? We are. Are you sure no one was following you? Yeah, yeah. We're fine. Let's just get going. Are you okay? I am. I'm fine. Hier passiert auch noch irgendwas. Am Schluss siegen die Richtigen. Trau mir fast noch wetten, dass da noch irgendwas nachkommt. Kann ja fast net so Ende sein, dass du nix kriegst, keine Strafe, gar nix. Ich hab jetzt schnell E gedruckt. Ey, ganz ehrlich, da muss es eine Option geben, dass wir beide leben. Eigentlich schon. Wenn nicht, spielen wir's nochmal. Wahrscheinlich war's vorher nicht so gewesen, wenn du beim Fahren schon so quasi drauf gehört hättest, dass du anhältst. Weißt du, was ich mein? Nein, ja, beim Fahren hab ich nicht anhalten können, ich hab nur links und rechts fahren können. Ah, okay. Ich hab gar nicht anhalten können. Aber ich glaub, das ist jetzt die letzte Szene, wo ich geschossen hab. Ja. Weil es eine Zeitlupe gewesen. Wenn ich nicht geschossen hätt, vielleicht, weißt du schon, dass du die Waffen noch mehr aus der Hand gehauen hättest oder so. Das hätt sei könne, ja, oder dass du einfach aufgibst. Irgendwie sowas. Ja, dann war der im Gefängnis gelandet. Hätt ja kein Happy End gehabt. Ja. Ich hoff, mei Gespör is halt net zu laut. Meins is sauber zu leise, glaub ich. Ja, meins is die ganze Zeit zwischen 36 und irgendwo bei 24 rum. Ich muss schnell austappen, es hilft net, ich muss e bissel leiser mache. Das is jetzt scheiße, aber es hilft net. Ja, also, meine lieben Freundinnen und Freunde, das war's. Wir haben es durchgespielt. Wenn's jetzt natürlich nochmal andere Endings sehen möcht's oder dass wir's nochmal durchspielen mit, keine Ahnung, andere Entscheidungen, weil haben wir ja doch ziemlich oft quasi meine genommen oder hin und wieder auch en Gröber seine. Aber halt an den gewissen Stellen quasi die andere Entscheidung getroffen hätten. Zum Beispiel. Am Bauernhof zum Beispiel. Oder wie wir, oder auf der Brück, wo wir gesagt haben, dass wir über Brück gängen. Das war deine Idee. Meine Idee war mal, dass wir unter der Brück durchgängen, zum Beispiel. Genau. Dann wären wir vielleicht nicht in Polizei gekommen. Ja. Wie gesagt, Dankeschön, dass ihr zugeschaut habt, dass das Projekt, nenn ich es jetzt einmal, oder einfach die ganze Serie zahlkräftig geschaut habt. Ja. Wie wir's immer wieder sagen, schreibt es gerne in Kommentare ein, was ihr noch für Spiele sehen wollt, was ihr einfach auch so eh persönlich so für Interessen habt an Games wie Simulationen oder irgendwie, wie gesagt, so Koop-Games. Ich glaub, dass Koop-Games richtig geil sein könnten. Wenn wir vielleicht noch mal ein anderes Koop-Game vielleicht finden dann. Genau, wir sind auf jeden Fall für sämtliche Vorschläge offen. Vielleicht haben wir ja Lustiges. Genau, irgendwo gibt's einige, wo wir wahrscheinlich selber nie drauf kommen werden. Ja. Oder einfach, was tatsächlich auch noch interessant war, quasi wegen Audiotechnik und Bildtechnik. Verbesserungsvorschläge, vielleicht andere Sachen, die wir anders machen könnten. Vielleicht Facecam woanders hin. Genau. Oder generell einmal Facecam anfangen. Ja, das musst du jetzt selber entscheiden, ob du Facecam möchtest oder nicht, aber ja. Mei, vielleicht zocken wir ja vielleicht das Ende nochmal. Quasi mit dem anderen Ende. Einfach nur um das Ende quasi noch. Als extra Folge vielleicht dann. Und dann wünschen wir euch noch einen schönen Tag, schönen Abend, wann auch immer ihr das schaut. Und Servus. Schaut bei den Minecraft-Folgen gerne rein. Stimmt, Minecraft. Und demnächst wird dann am Donnerstag wieder ein anderes Projekt kommen. Da lassen wir uns noch etwas einfallen. Seid gespannt drauf. Ja. Habe die Ehre. Servus.